entusiasmá eigenlijk pa pa e festival aki. Semper nos kier a bai, pero semper ta tin algo den kaminda ku tabata pone ku nos no por a partisipá. Pero mi ta sumamente kontentu ku e aña aki sí nos por ta den pa kontribuí ku e e fiesta di Brazil. Anto Mi kantika enkele ta bai e titulo di Ei den kos asinta ke men. Ei den nos ke men di ku ora bo ta hasi algu pa bo bario bo ta hasié di kurason, bo ta duna bo aporte, bo bo ta koperá ku de laatste lokual ku nan ke e sentro ke organisando pa e bario. Anto bo ta pone bo amor, bo ta pone bo kurason sin mira nada a kambio. Anto esei e kantika ta bisa ke men. Tur lokual ku bo hasi tin ku sali di kurason ke men. Den bo kurason e ta sinta. Bon, pa e kantantenan ku ku ta biniendo bin kanta, esunnan ku ta partisipando, esunnan ku ke bin kanta tambe, bin bon pasobra ku e festival ta un festival ku tin su nivel, anto ya tur lokual bo bisa bin bon pasobra nos ta bin kandela.